Who are we? We are the heartbeat of Africa. Bro, this is where the action is. This is the winning pitch. We understand the rhythm of our continent. Empowering you to feel the thrill of victory in every moment of every game. We are more than just sports betting. We are Premier Bet. Kala tati nachoka kumudzi ku Malawi obwande mukuli chani tsopano kuchokera ku Nyasala ndeko okondeka didolido achimwene zili bwino kuti ndapeza soda anga mu tsiku la lero lokulembera kalata ine achimwene anga okondeka machona amene munachona patali kwa basi ndimakamba nthawi zonse kuti ndikamakuganizirani pena mutu mwangamo mmayenda nyimbo za otchuka wina kuno munachona kutali achimwene anga simufuna kubwera kudzationa komabe ndimakhala nacho chikhulupiriro chonse kuti amoyo samalekana tsiku lina lake ndithu ngati uli kwa moyo tidzaonananso komanso paja amati kwaeni basi nthengo munayaka njoka chilipo ndithu china chake chimene chidzaukankheni kuti mukumbukire kumudzi kuno pajatu chikumbutsa nkhwangwa ndi chisanu mundiloyo mapaderadera ndiyamikira Premier Bet Malawi awawa naku nkhani za betting ndi palibensoyi alibe anzawo anthu umayiphula m'mashopu a Premier Bet komanso kungopita pa internet kupita pa tsamba lawo la Premier Bet mukapezapo ma games osiyanasiyana ma odds abwinoabwino kwina kumukusangalala pajatu betting ndi masewero osati ntchito eti mwina mwake mwamva nkhani zochitika m'mudzi mwanu muno mwachafira nthengo zinthu zikuchitika mwachangu kwambiri amwene ndinakuwuzani kale kuti changu chimene anthu ena ake akusandukira malofa kwathu kuno zoopsatu pano pazafika poti kungomva kuti awawa atobwa mtasawa anabwera nthawi ya uje ngakhale malowo ntchito ikuyenda bwinobwino basi kumakhala tamutumizana ameneyo azikaphunzitsana ku sukulu kudzala chimanga uku basi ndi zimene paja ulendo uja undanena kale kuti sizingathawika achimwene aliyense amati akamabwera amakhala masomphenya ake ndipo mmasomphenyamo amakhala ndi anthu akenso amene akhoza kukwaniritsa nawo masomphenyawo ndenso limakhalabe munthu odabwitsika kwenikweni chinthu chimodzi chokha chimene chimangotikhudza achimwene ndi chomwe chijatu chimene takhala tikumalankhula chokhudza kuchepetsa kwa kusakazika kwa chuma kwathu kuno munthu une inde sukulu sitidapite komabe zina zake zikamachitika timakhala ni nthawi yomadzifunsa mafunso kuwafunsa atawo amene amadzithemba kuti anapita ku sukuluwo kunalengezedwa posachedwa pa kuti ndi mmene zinthu zake zikukhalira kwathu kuno chifukwa chakuvuta kwa zachuma basi sikulembedwanso kaye anthu ena ntchito ujeni kukwezedwanso anthu ntchito pakadali pano zamba kaye zayima kufikira zinthu zitalongosoka kaye zimene zitanthauza kuti mwanji wa agoloso mwana wanga yekhayo amene ali wophunzira bwino nyumba mwathu muno yekhayo amene sukulu adamaliza sekondari bwinobwino chifukwa tunena mtima nyumba mwathu muno ndi za sukulu zidalivuta motipera tikamakangana nkhani zosiyanasiyana kuno timadziwa bwino lomwe kuti mkangano winawo ukubwera chifukwa choti pali zinthu zina zake zimene sitikutha kumvetsetsana bwinobwino nanga ino pajatu ndine wa Sunday 2 mutu umonso kuti tidakhalitsa amoyi adandichotsa pajateremo yoyambirira eni yomweyo namagetsi ndi adayeserako koma nayenso anabwerera Sunday 4 nayenso akuti kaya ankathawa gole wamkulu wawoko amawavutitsa kaya akafadala ndi mwayi wonse wa sukulu adali nawo oti akanatha kuchita bwino koma mulamu angayo
amati akapita ku sukuluko basitwa kuti amango adyerana anzake zakudya zawo kupanga zipongwe aphunzitsi akuti adafika potayirira munthu wa Sunday 5 kumafika powabera makope aphunzitsi ake aphunzitsi asabweretse chakudya kuchokera ku nyumba ikafika nthawi ya go for break amazindikira mmene anasunga chakudya mulimbe munthu wamkulu kafadala atadyamo zonse atamuzindikira zidafika poti aphunzitsi adachita kumuchitira sitalaka kwauza ahedi kuti ifeyo pano ngati mwana uyuyu apitirize okhabe pano basi tonse tikusiya ntchito iyeyo adzigwira ntchito yathuyo mmene moto nkuti AD adamudikirira mmodzi mwa aphunzitsi apasukulupo pa thengo lina lake mpeno wake uli m'manja akuti amafuna amulande tenifolo yake ya m'manja kaya uchigawe ngato weniweni mmene mundi mmene mlamu wangayo kafadala adayilepherera sukulu nkhasa akwagoloso yekhayo fomu adafika mpaka adamaliza ndithu muliri wotumiza anthu kukagwira ntchito kwinawo ndi umene ifeyo bwantasa ukumativuta kumvetsetsa kwake makamaka mu nkhani zokonzanso chuma komanso zimene zidalengezedwa kuti anthu ena ake asalembedwe ntchitoyi panopa pafupifupi bwasala wina aliyense amene amatsogolera kaya nthambi ya boma kaya ndi kampani za boma amutumiza kayo kaphunzitsa kwina kwake penanso tikamakhala kumaseka amwene taganizani ena sadambe kuchibadwire naganizirako zoti akhoza kuyima pamaso pa ana ndi kuyamba kuphunzitsa koma amwene lero ndi lero basitu ukapezeka ukuyima kuphunzitsa koma ndeka ziziyenda bwanji kumeneko penanso tikakhala nomati kodi ndekuti uphunzitsiwu anthu timauphweketsa kwambiri eti anthu akakanika kwina kwake basi kugwirizana kuti kokamulangira munthuyu kukhale kuphunzitsi mwenetu nchifukwa chake aphunzitsi athu amakhala oyang'anidwa pansi chifukwa kwa ena kuphunzitsi amakutenga ngati kokasungirako anthu amene sakufunikira kwenikweni mkatimo eti mantha athu ifeyo anthu osaphunzira afa chimwene akumakhala poti makosanawo amene akumachotsedwa chifukwa anabwera nthawi ya uje ndi kutumizidwa kuphunzitsiwa akumapita ndi zonse zawo zimene amalandira kaya malipiro awo galimoti zawo ndi tiyantina timene amalandira zikatero ndiye kuti posachedwa apa pakuyenera kulembedwanso munthu wina wake watsopano kuti atenge mawu akulu atumizidwa kuphunzitsi aja zimene zitanthauza kuti ngakhale tanena kuti chabwino pakadali pano zolembana ntchito tiyambe kaye tayima chifukwa ndalama pakadalibe anthu ena ake akhala akulembedwabe ntchito makabisira ukatenga malo amakosana amene ena atumizidwa ku nyumba ena kuphunzitsi mwa njira ina ntchito zimene zayimitsidwa ndi za ana akapuntha buye ngati ifeyo bwantasa koma mabwasalawo ena ake akhala kumalembedwabe ntchito vuto lina lalikulu ndiloti anthu amene akhala kulembedwa ntchito ndi amenenso amalandira zindalama za nkhaninkhani amene miyoyo yawo imakhala ili pa ofofo kupitirizabe kuononga ndalama zimene timati tikufuna kupulumutsa zija chifukwa choti anthu amene akutumizidwa kwinawa sanachotsedwe ntchito zitanthauze kuti ngakhale galimoto zawo zimene amayendera apita nazo kumene akaphunzitsako ndiye kuti wina aliyense amene asankhidwe kulowa m'malo mwawo pakuyenera kukhwidwanso galimoto zina zoti adzagwiritsa ntchito ndiye kuti zija timati hayi tikufuna kuti tipulumutse ndalama ndi 0 pa 10 timalimbana ndi kufinya anthu ovutika kale kumanamizana kuti tikufuna tipulumutse ndalama pobwesa zimisonkho zokhaulitsa anthu ovutika kale pamene mabwana kuntundako miyo yawo ili pachinyezi kumakweza misonkho kumukwezera munthu ovutika kale ulandira kale kandalama kam'manja pamene anzathu olandira ndalama zawo za nkhaninkhani ndalama zawo kumazilandira mu mtanga akusangalalabe zomwe zija zimachitika ndi makosana ano kahalaya sizija amanyasa anzanga nthawi ino njofinya zitopsa ife timagonera chitedze ena ake akumatapirana kumasangalatsana zomwezo zikuchitika ana athu asalembedwenso ntchito ngakhale galimoto zisagulidwenso kuseliku akumalembana ntchito mwachisisi ninso galimoto zina zikumagulidwa tikupanga chani koma nyasandeyu adzathekadi mwati umakumbukira nkhani ya kado ataba mgolo m'mudzi mwathu anthudu kumudzi alibe chisoni pachakado adamuyendetsa mudzi wonse mgolo umwana abawo uli pamutu akumamuyimba nyimbo kado waba mgolo howi uyu ndi kado waba mgolo howiyu kungoti linalidzana limene lija chimwene zochitika zenizenibe tidalibe munthu kuba mgolo idali nkhani yoti banja lake ana ake kuchititsidwa nawo kaguni lero lino nayenso bauleni zikumveka kuti kaya nakaba pope kaya galu wamwe azimva dzina lake zimveka kagalu kakenso kuoneka kagombe choncho kagalu kamatewe kaya bauleni chinamulo wandi chiyani kaya
komatu ni nkhani achimwene mudzi wonse nkhani ndi ya Bauleni pope Bauleni apa bwanji pope wawo mwazimva zimveka mabwalo athu aza milandu akuzioneratu inu abauleni mati auma tikuzengani mlandu oba pope galo olira ngati ambulasi wawo mwazimva dzina lake zimveka mukuvomera mlanduwu kapena mukukana amwene nkhani zake zoseketsa basi ndikuti kachuka pamenepo tipitanso kwa onse amene adaba zikwanje zotchetchera onse amene adabako masupuni komanso amene adabako shuga othira muti tikachuka pamenepo tipitanso ku maofesi aboma kulikuluku ku kapitoloku tikamanganso kumeneko mabwana amene amaba mafiriji akamasinthana ofesi madraifa onse amene amaba mafuta m'magalimoto ali m'madzi zatchereseyo bwande zisiyeni osamakonda kamba za dziko lapansi ino tazikambani za kumwamba inu bwanji data ine wanu kuno kumudzi ku Malawi abwande kumavuta kunyasalande sungamvetse We are the heartbeat of Africa. Bro, this is where the action is. This is the winning people. We understand the rhythm of our continent. Empowering you to feel the thrill of victory in every moment